Dede Aras, ini gambar apa? Sampai kucing, Pak. Kalau suara kucing gimana? Meong-meong. Wah, hebat kamu. Hah, mumpung ada Ayah Zaidan. Ayah Zaidan, ini gambar apa? Itu gambar banteng, Papa Abil. Suara banteng gimana? Bil, ini gambar apa? Itu gambar harimau, Pak. Gimana suara harimaunya? Wow. Hi, serem. Pak, kalau ini gambar apa? Itu mah gambar bebek, Bil. Suara bebek kayak mana? Kwek. Hahaha, apa mirip bebek?